Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы ирыдыркылаз актәи азакәан инақәыршәаны амҩақәа, астадионқәа, апаркқәа, ауаажәларратә транспорти егьырҭ ауаажәларратә ҭыԥқәеи рҿы аҽыкәабагатә маҭәақәа рыла аныҟәара азин ыҟаӡам. Уи аԥҟара еилазго 5000 мааҭ ахараԥса идыршәоит. Аҟәареи аҽыкәабареи азалху аҭыԥқәеи уахь иалаӡам. Азакәан аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит, иара амч аиуеит ҳазҭоу ашықәс нанҳәа 1 инаркны. Аԥсны иара курорттә тәылоуп, даараӡа ирацәаны иаҳзаауеит ауаа, ԥсшьара иаҳзаауа аԥхын, нас убас иҟалоит, изныкымкәа, иҩынтәымкәа иҟалахьеит, рызегьы ирдыруеит, уи ҳажәлар изны иақәшәахьеит, маҷк ишахәҭам еиԥш еилаҳәаны, нас иара апляжқәа ракәымкәа, егьырҭ аҭыԥқәа, ма аџьармыкьқәа роума, атеатрқәа роума, адәахьоума, убас иныҟәоит, нас ауаа гәамҵуеит, иҳарҳәахьеит, изныкымкәа, иҩынтәымкәа ҳшәыҳәоит рҳәеит, абри ҳара абра ҳмеиксыкәа, ҳмеиқәԥакәа, убас ҟамларц азыҳәан, иауазар, нас КәАП ҳәа изаҳҳәо, убра иҟашәҵарц закәанла. Уи аԥсуара иаҵанакӡом, убри азыҳәан убас иаҳҭахуп, Аԥсны ауаҩы даауазар, ԥсшьара ма дынхозаргьы ара, аԥсуара дацныҟәарц. Ари азакәан, нас, иаразнак иахьа иҳадаҳкылеит, аха иаразнак аус ауӡом. Ҳақалақьқәа, ҳраионқәа ахадара ирымаӡам аамҭа, нас аԥсшьацәагьы ус мап рцәукуазар, иҟауҵароуп, иара астендқәа идурбароуп. Азакәанԥҵаҩцәа актәи аԥхьараҿы жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа рзы азакәан апроект рыдыркылеит. Уаҟа иазгәаҭоуп Аԥсны анапаҵаҩразы еиқәдыршәало аиқәшаҳаҭрақәа рзы аинформациа аминистрцәа реилазаара Жәлар Реизара ашҟа ахәаԥшразы заа инарышьҭларц. Адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит лаҵарамза 17 рзы Аԥсны адипломаттә усбарҭа амш, рашәара 10 рзы астатистика аусзуҩ имш, ԥхынгәы 4 рзы аиқәырхаҩ имш ҳтәылаҿы иазгәарҭаларц. Убасгьы абиуџьет иалам афондқәа хәба 2022 шықәсазтәи рбиуџьет анагӡаразы ақәҵара рыдыркылеит. Адепутатцәа актәи аԥхьараҟны Аԥсны астатистикатә ус азы азакәан рыдыркылеит. Абри азакәан иалагылоу аԥсахрақәа убри иазкуп, аҳәынҭқарра астатистика комитет иаҳәо иҟанаҵаз астатистикатә ҭҵаарақәа иҟарҵаз убри аԥҟарала аҳәынҭқарра аиҳабыра убри астатистикатә аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа дара рхатәы, рыҩнуҵҟа иҟоу астатистика аус мҩаԥгатәқәа мҩаԥыргоит, аха зны-зынла ҳара ҳаԥсҭазаараҿы убас иҟан, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа дара астатистика иҟарҵо, нас ахкаалақәа инеиқәымшәоз, абарҭ ацифрақәа инеиқәымшәоз ыҟан. Уажәы ҳарҭ азакәан алагала иҟаҳҵаз ала, астатистикатә комитет ауп иазку, убарҭ рцифрақәа роуп иаҳа аус здырулаша, аҳәынҭқарра абиуџьет анеиқәнаршәоума, астатистикатә ҭҵаарақәа аныҟарҵоума, аҳәынҭқарратә статистика комитет ихадоу комитетны иҟаҳҵеит, астатистикатә комитет иадаҳҵеит абри алагалақәа ҳхы иархәаны, дара убри ацифрақәа рызегьы еихшьааланы, дара иаҳдырбаларц, дара иҳарҭаларц. Жәлар Реизара адепутатцәа Аԥсны аҳазалхратә кодекс актәи аԥхьараҟны ирыдыркылеит убасгьы адгьыл категориак аҟынтәи даҽа категориак ахь аиагареи ахархәареи рзы быжь зҵаарак рзы ақәҵарақәа рыдыркылеит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.